Ngenjot nih, ngenjot nih, ngenjot nih. Ini ada orang Betawi nih, ngenjot nih, ngenjot. Ini yang A tuh ceger ujung. Ini ke ceger sebelah. Nih. Namanya ngenjot nih, acara anu hajatan orang Betawi ya. Lain. Isinya apa tuh? Isinya ada ikan tongkol. Ikan tongkol digoreng, terus ada bihun. Bihun dikecapin digoreng. Nasi putih. Kalau dulu mah pakai daun pisang. Kalau sekarang mah orang daun pisang susah, jadi pakai kertas nasi. Jadi bagi-bagiin tuh keluarga tuh. Terus bagiin keluarga. Buat kondangan itu, ntar pas hari H dia pada ngumpul tuh. Di Johor biasanya tuh, biasa tuh di Johor. Tapi Johor habis sembahyang Johor, ngumpul. Ngumpulnya tuh 20 ribu, 50 ribu, 100 ribu. 200 ribu tuh satu orang tuh kumpulin kondangan dah. Ntar nyewa angkot tuh. Gitu. Ya, saya berangkat dulu ya. Amplopnya ditaruhin belum? Oh, orang undangan. Undangan, isinya undangan. Isinya ada undangan tuh. Oh, ada undangan. Buat alamatnya. Iya. Ya, saya lu orang benar. Iya. Isinya ikan tongkol. Yang belakang ikan peda. Tidak ya, suruh ya. Gimana yuk? Capek sedikit tidak peduli sayang. Eh sayang, sayang. Ini anak ya lagi. Asalkan kita senang di hati. Capek sedikit tidak peduli.